külaseltsi lõime aastal 2006 ja peamiselt sellest soovist, et kaasa aidata selle elukeskkonna parendamisele ja arendamisele siin. Ja kui me tegime küla arengukava jaoks küsitluse külarahva seas, siis tulid esimesed kitsaskohad, et külal ei ole aastaringset kooskäimiskohta ja et meie sadam on viletsas seisus. Ja nii me siis alustasime oma suuremaid ühiseid tegemisi külaseltsina ja koostöös Käina vallaga. Ja alustasime sadama arendustega ja siis külakeskuse planeerimise ja ehitamisega. Ja täna oleme siis selles kohas, kus külakeskus on valmis ja toimetame selle nimel, et need majad töötaksid ja saaksime siin nagu võimalikult palju erinevaid tegevusi teha ja teenuseid pakkuda. Kui me mõtleme seda, et me oleme nagu ettevõtjad, siis jah, et see ei ole selline klassikaline ettevõtlus, ma arvan, vaid see on nagu just see, et kui me neid maju planeerisime, siis oli ju teada kohe alguses, et neid tuleb ka elus hoida, tuleb üleval pidada, arendada, kui on vajadus. Ja kõik see nüüd meil toimubki, et selle nimel me toimetame ja tegutseme. Ja see tuleb päris hästi välja, sellepärast, et meil on nii hea asukoht. Orjaku sadam on lihtsalt maailma kõige ilusam väike sadam. Kindlasti on nende majade majandamine väljakutse, see on ilmselge. Aga sellega me ju algusest peale ka arvestasime. Mis paneb tegutsema? See, et lihtsalt meeldib teha seda, mida me teeme. Ja tundub, et see meeldib ka rahvale. Sest nüüd juba 8. hooaeg oli meil Kassari kultuurineljapäevade sari. Ja sellel hooajal olid need kontsertid ja tegevused väga kõrgetasemelised ja rahvarohked. Koostöö on tegelikult kõikide asjade alus. Sa võid üksi puksida erinevaid tegevusi, aga kui teised kaasa ei tule, siis ükskord need ikkagi sumbuvad. Juba see sadama arendus oli ju suur koostööprojekt siis Käina vallaga sellel ajal. Ja kindlasti olime meie need, kes ulatasid vallale oma abikäe ja ka vastupidi. Vald toetas meie tegemisi siin ja siia maani tunneme me seda tuge loomulikult.